Đi đâu đấy? Trân Châu à? Trân Châu ở đâu đấy? Đi xa thế á? Rồi, nhà ở chỗ nào đấy? Thế à? Vừa nãy thấy một bạn nữa cơ mà. À. Naaiv ih hnoi yie daaih nor, buatc zuqc deix i dauh ga'dorn. Buatc zuqc deix i dauh nduov ganh miuc-dorn ninh mbuo mingh, ninh mbuo mingh mangc ngongh. Ô, anh làm trâu chạy ngược lại nhỉ? Xin lỗi nhá. Mình là người Mông à, ở dưới kia à? À. Trâu đẹp nhỉ. Deix i dauh se ganh miuc-dorn. Deix i dauh ganh miuc-dorn ninh mbuo yiem ndau ndiav. Ninh mbuo yiem ndau ndiav dorh ngongh faaux jiex zorng mangc. Mbuo sai zengv yietc ndie naaiv. Mv deix se ngongh. Duqv lauh deix mv buatc aqv. Ô, cái thằng kia còn cưỡi trâu nhỉ? Lâu lắm không thấy rồi đấy. Ninh mbuo gix zengv ngongh duqv lauh deix mv buatc aqv. Mang đi tít ở dưới kia à? Ồ, xa thế nhỉ? Này. Cưỡi trâu vui thế nhỉ? Ninh mbuo mv haih gorngv mbuo Iu-Mienh waac. Maaih ziex dauh. Deix ngongh se, o, aengx dauh nzuonx. Cai yie ndor, ninh mbuo buatc yie, haeqv zuqc ninh mbuo dauh nzuonx. Đi đi. Cái anh kia đi đến trên kia rồi kìa. Ô, trâu đẹp đấy. Duqv lauh deix maiv buatc ndau wuov ninh mbuo hnangv nor deix gix ngongh. Wuov zanc yie mbuo faix wuov, yie mbuo se guen hnangv nor deix zorqv ngongh gix zengv mingh mangc ngongh. Hitv aengx jangx zuqc wuov zanc faix wuov. Mbuo mienh muoz, mbuo yiem mbuo nyei deic-bung mbuo jangx zuqc wuov zanc faix wuov hnangv nor deix nyaah. Beiv duqv mbuo mienh muoz mbuo zuqc hnangv nor deix mangc ngongh maiv zuqc orqc. Wuov zanc yie mbuo faix wuov yie mbuo se guen hnangv nor deix, yietc kaaix yietc kaaix gix zengv ngongh mingh mangc. Naaiv gix zengv ngongh gix yaauc haic nyei. Wuov dauh singx dorn faaux ngongh daan. Dongh hnangv se maaih dauh baav ngongh gix maiv duqv se yietc faaux mingh gix se ngongh tiux, ngongh tiux se mbuo se ndortv nzengc, nzuqc baav se mbuo aengx nyorng zouv guaix lorz haaix se ngongh tiux bieqc lamh mbiorqc se mbuo se guei zorc nzimv kuaang lorz haaix. Beiv duqv mbuo mienh muoz mbuo nyei deic-bung, wuov zanc mbuo duqv mangc ngongh maiv duqv orqc, hnangv mbuo duqv mangc, wuov zanc mbuo duqv mangc ngongh nor, dongh naaiv norm dorngx mbuo naaiv hnangv mbuo mangc liuz naaiv mbuo aengx jangx zuqc wuov zanc nor orqc. Jangx zuqc wuov zanc. Naaiv yie taux ndau zungv wuov liemh zeih duqv buatc hnangv. Taux ndau ih hnoi daaih naaiv yuoqv daaih, yie taux ndau yie ndau bingx dangh laangh nor, buatc ninh mbuo deix i buo dauh wuov ganh mbiuh-dorn, ninh mbuo dorh ngongh, ninh mbuo dorh ngongh mingh mangc bun ngongh nyanc miev. Ih hnoi se yuoqv haic nyei. Maiv hnangv dongh hnangv hnoi, dongh hnangv hnoi se yaac duih nyungc hlo. Naaiv yie mbuo naaiv deic-bung se yietc hnoi duih mbiungc yietc hnoi hlorngx. Zoux zoux se yietc hnoi se yietc dangh duih mbiungc yietc dangh lungh hlorngx. Mv zungh se maiv oix. Dongh hnangv yie maaih norm video yie ziux orqc, yie maaih norm video yie ziux dongh mv diuh naaiv, mv diuh maiv oix wuov. Deix yie ceix lengc yie ziux yie gorngv bun mbuox mbuo mienh muoz mbuo hiuv duqv dongh diuh maaih oix naaiv se fungc deix nor nongc oc. Camv buonc se mbuo nyei ga'sie yangh se mbuo gaeqv ninh nyei dueiv daaih. Mbuo nyei ga'sie yangh se gaeqv naaiv dueiv daaih hnangv deix. Gaeqv daaih mbuo nziuc. Se zoux diuh ga'sie yangh ndie cuotv liuz nor ninh guei zoux duqv camv diuh nor. Deix yie ceix lengc yie gorngv qiex. Ih hnoi naaiv yuqv haic. Yuqv haic nyei. Yuqv daaih yiem ndau hitv dangh kuonx. Ndau naaiv maaih camv nyungc ndie haic oc. Ih hnoi yuqv haic. Cingx daaih mingh bingx daaih laangh. An diuh naaiv se yie kaax. Mv diuh se lorh-gorc oc, mbuo mienh muoz-doic. Mv diuh se lorh-gorc lorqc. Guonv ninh maiv cuotv biouv orqc. Mv diuh lorh-gorc ninh maiv cuotv biouv. Lorh-gorc se ninh cuotv biouv se cuotv ndau guaaic, jangx ndau guaaic wuov dongh hnangv yie maaih ziex norm video yie mingh huaav giemh wuov, yie ziux bun mbuo mienh muoz-doic mangc orqc, ziux bun mbuo mienh muoz mbuo mangc wuov, lorh-gorc se cuotv ndau guaaic, cuotv ndau guaaic dueiv naaiv. Cuotv daaih ninh maeng nyei. Wuov yietc juoh-juaih, ninh cuotv guaaic daaih maeng nyei. Guonv zungh naaiv ninh maiv cuotv. Aengx la'haux, la'haux se hnangv da'beiv naaiv se la'haux nor se ninh aengx jangx ndo ga'ndiev guan. La'haux se siqv nyei, aengx lorh-gorc se maeng oc. Deix mbuo mienh muoz mbuo zieqv maiv nangc duqv orqc. Nzunc baav mbuo zieqv duqv nyei guonv, mbuo kungx wuov dorh wuov la'haux caux lorh-gorc daaih juangc wuov yietc norm mbuox heuc hnangv. Zuangx yietc norm mbuox heuc hnangv nor se yie mbuo naaiv yie mbuo maiv zeiz yie mbuo se lorh-gorc se yiem gu'nguaaic dueiv dongh mv zungh naaiv, mv zungh se lorh-gorc lorqc. Guonv ninh maiv jangx. Caux la'haux se yiem ga'ndiev guan. La'haux yiem ga'ndiev guan ninh siqv nyei wuov. Dongh mv diuh naaiv maiv zeiz. Se ih hnoi yie daaih ndau yie yuqv ba'laqc yuqv daaih yiem ndau nor yie aengx buatc mv diuh naaiv yie jangx caux aengx gorngv diqv dien daaih bun mbuo mienh muoz mbuo hiuv duqv hnangv oc. Mv ndau naaiv maaih ziex diuh ndie. Mv diuh naaiv yie mbuo heuc zoux wuov diuh ziex zei miev. Ziex zei miev naaiv. Mv diuh se ninh nyei normh se tengx mbuo zoux mbuo nyei nziaamv dingh oc. Gorngv taux wuov mbuo fungc nor daaih mbuo ndorpc cuotv nziaamv fai mbuo nyei buoz-zaux gorngv zunv mbuo nyei sin, ninh cuotv nziaamv, gaeng ngaatc daaih cuotv nziaamv fai se mbuo gaeqv dongh mv diuh ziex zei miev daaih, mbuo wuov tuiv deix wuom-nzuih orqc, daaih nemv nemv daaih, nemv daaih se an zengv. An zengv wuov norm dorngx nziaamv cuotv wuov norm dorngx se yietc dangh se ninh se za'gengh dingh aqv dongh diuh naaiv. Mbuo mangc hnangv deix hnangv guonv se ninh se tengx duqv yietc diuh mbuo henv nyei oc. Caux zengv lungh waaic zungv hnangv nor lorqc. Mv diuh lungh waaic zungv hnangv nor. Lungh waaic zungv zoux duqv yietc diuh. Ndau aengx maaih camv diuh nyei. Ih hnoi naaiv wuov yuqv haic oc. Wuov qiex wuov buov dorngx se yietc kaaix wuov, mv deix se ganh miuc nyei ndeic. Ninh mbuo zuangx gu'maeqc wuov qiex, zuangx faaux faaux wuov qiex ndiangx-giemh mingh. Yiem hlaav hlang nor se ninh mbuo aengx zuangx jiex biouv. Ndau dongh norm dorngx naaiv jiex biouv camv daic. Jiex biouv camv daic ndau. Caux zengv huaav huaav, wuov huaav lorh, wuov huaav se jiex biouv camv. Ndau naaiv ninh mbuo maaih biauv, biauv ninh mbuo maiv yiem zunv nor hnangv hitv mbuo buatc nqa'haav maaih norm biauv. Nqa'haav, maaih norm dorngx nqa'haav baeqc baeqc wuov naaic maaih yietc norm biauv, biauv leiz lengh nyei hnangv. Naaiv dongh norm dorngx kungx maaih naaiv norm biauv ganh ganh hnangv lorqc. Naaiv orqc hitv mbuo zingh dorng mbuo mangc zungv naaic lorqc. Naaiv norm dorngx maaih norm biauv ganh. Duqv oc, laengz zingh mbuo mienh muoz mbuo mangc norm video naaiv yie ziux daaih bun mbuo mienh muoz mbuo mangc a'nziaauc hnangv oc. Haaix dauh mienh muoz mbuo mangc mbuo oix mangc nyei nor mbuo maiv gaengh zatv ndau nor nzangc siqv ndau nor nzaangc heuc zoux subscribe heuc zoux đăng ký nor wuov mbuo tengx yie zatv zengv. Nor mbuo aengx bun yie yietc like hoc daaih. Yie maaih norm video yie ziux duqv nor mbuo kaaix liemh nzaih mbuo mienh muoz mbuo duqv mangc oc. Laengz zingh mienh muoz camv. Mv diuh se gan zengv mv diuh naaiv ninh cuotv ndau wuov deix gan zeiz-zeiz yie heuc zoux wuov diuh geix waac nor wuov. Naaiv mbuo gaengh ninh normh daaih zorpc zengv orv mbuo ziemx mbuo nyanc kuv haic wuov deix normh lunx naaiv. Gorngv deix dien daaih aengx zorpc zengv bun mbuo mangc oc. Laengz zingh mienh muoz-doic mbuo mangc norm video.